Lafsawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr miqsaq laer khoer ma. Iqnan ngar Miqyaer baenae guiqlanq huiq khof lar-eu ma. Jawrlaf ngae, sanqbof bitaeq-aer nae ngar irkhanr baenae ghofler nae, ngaqma ngaqda nae yajawr ler-eu ma. Nar ngar irkhanr baenae ghofler nae tiqjaw byan jawr keuv ngae, ngaqma arpyaq hawq narni pyaq lar nae, hoyar baenae khawf hawq myavpov yayuf ir-eu mae. Nar tov pyeuflar ngae tiqjawr, ngaq baenae khof noeqlar mir-a. Aqjeq mirnae ngaqma taer pyeuflar laer, nar tiqpov-aq navgawq noeqlar mae. Miqyaer marmar dir jawr mae laf laer, nar ngar tov noeq ngae tiqjawr, Miqyaer nae guiqlanq shar ma. Miqyaer-awr laer nawr mar dir jawr nar, ngaq baenae janrhaw naeqlaf laer, nawr ngaqma baenae nargawr lavsav taq naeqlaf laer shar ma. Nar tov shar ngae tiqjawr, Miqyaer khawf ngaq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf-euq mae. Aqyawf ngaqma baenae nargawr lavsav taq naeq-awr nae, aqyawf janrhaw naeq mae, aqyawf marmar dir jawr ma laer. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq huiq khof mawf mir-a. Nar ngar Jarlif tiqdeuv gui naeq mawf nya. Lurkaf deuvma 1 deuv yaq 37. Aqjeq mirnae nar Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Nar ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur maqkhaq ngaq lof-aer gardzaq garkawv javluf nar, nawmaf Miqyaer taqngaer. Miqyaer nawmaf naeq-aer yawqjawr navluf jawr, yawqjeq navluf jawr nya ghaq pyeuf mae. Guiqlanq huiqma.